Inussivimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna nangeqqipparput. Tulliullutik unammisussat tassaapput uani Assim teqeqqumi takutsiarsinnaasagut N-85 Narsaminngaanneersut uani unamminermi tungujortunik qalipaatilinnik kiateqartussat aajukulu GSS-iminngaanneersut qorsorpassuit kiatillit. GSS ukioq manna pissartanngorniunnerni suli ajorsartinneqanngitsut ippassaq pissanganavimmik Nagdlunguamut unammillutik muminnissaq sioqqullugu naligiiffioqisumik unammereerlutik ajugaalluaraluarlutik ippassaq Nagdlunguamit akiorluarneqareersut uani unamminermi ajugaassangatinneqartutut taareersinnaavagut. N-85 ukiut 13-it nunatsinni pissartanngorniunnermi peqataasanngereerlutik ukioq manna aatsaat peqataaqqilersut maannamut suli ajugaanngillat. Uani unamminissami takusinnaavarput GSS-imi isersimaqqaartussat Lars Ole Lyberth, Inuk Olsen, Miki Heilmann, Karl Frederik Juno Frederiksen, Niels Rosing, Eqalunnguaq Christiansen, Isak Olsen målini. Uani isersimaqqaartussat takutippaat GSS-i arsaartunik pingaarutilinnik eqqissisimaartitsivoq, tassalu Andreas Lorentzen aammalu Danny Brandt uani isersimaqqaanngillat. Aamma Miki Heilmann takanna isersimavoq. Uani immaqa Miki Heilmann eqqissisimaartitaannginnerani pisooratarsinnaavoq aallartilluarnissaq, una aallartilluarnissaq pingaaruteqarmat unamminerup sinnera ingerlanerlunnginnissamut. N-85 siulliulluni arsaq maannakkut ingerlatsivoq. Pissanganarpoq uani takussallugu Andreas Lorentzen anisimaqqaarnerani qeqqani Eqalunnguarlu Inuk Olsenilu assersuisussaapput, taanna pissanganarpoq qanoq ingerlanissaa malinnaaffissallugu. Pavia Peter Fontain Inuk Olsenimit tigummineqarmat N-85 frikastertinneqarluni maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Pavia Peter allorarpallaarpoq. Isak Olsenillu ingerlatiinnaavik Lars Ole Lyberthimut tunniuteriaraluarpaa. Ippassaq Nagdlunguamut unamminermi Lars Ole aamma ajunngivissumik arsarpoq pingaarutilerujussuarnik unamminermi GSS-ip siuartunngoriartornerani unamminermi tassani pingaarutilerujussuarnik isertitsisarpoq. Una GSS-ip arsartariaasaasa ilagivaat Miki qeqqaniikkaangami. Sukkasuumik saassussanermi arsaq tuniorarnagu nammineq qummut nassaqqaartarpaa. Taamaasilluni bakkini inissinnissaa utaqqillugit qummullu apuukkaangami bakki inissereersimasarpoq, uanilu takuarput Karl Frederik Juno Frederiksen Eqalunnguamut tunniulluarlugu, Eqalunnguallu målmandi periarfissinnagu isertikkaa. Immaqa unamminerup assiliaa taamaassaaq. N-85. Pavia Peter Fontain. Titarnerup killinganiittoq uani unammersuarnerni angajullersaannguatsiartoq Hans Josenius. Miilup sukkassutsini takutikkallarujaa. Hansi isiginnaarlugu nuanniuttarpoq assut. Ukioqqortugaluarluni ikiulluartarpoq isertitseriaraangallu aamma ilisaa nuannattaqaat. GSS 6-0-imik assersuinertik aallartippaat aamma N-85-imut naleqqiullutik angissutsimikkut uninngatilluarsinnaagamikkit. Immaqa kukkunissaat Utaqqiinnarlugulusooq 6-0 GSS uani unamminermi assersuiniannguatsiarpoq. Siuarujussuarnatik 3 meterip tungaanut siualaarlutik silataaneertoqariasaarnissaa piareersimaffigiinnarpaat. GSS målmand, Isak Olsen. Isak Olsen assiilluareersoq GSS-ermiut maannakkut. Arsamik ingerlatsipput N-85-ermiullu suli inissilluarsimanngimmata Hans Joseniusip arajutsigaani Milo Rosing uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. GSS pingasoraartigu aappassaa isertitsivoq Milo Rosing. Uku N-85-ikkut arsartariaasaat tassa ataasiakkaarlutik målerniarsarisaqattaartarput annertunerusumik holditut ataatsimoorlutik ammaaniarneq atugarinngilaat. Carl Frederik Junior Frederiksenip uani unamminermi isertitani siulleq isertimmagu GSS sisamaraarpoq. Unamminerni siuliini Narsarmiut målmanderisarsimasaat Michael Andersen ullumikkut peqataanngilaq. Markus Eliassen isertitsivoq. Ingerlatiinnarlu. Inuk Olsen isertitseqqaarpoq uani unammersuarnermi. Unamminermi siuliini aamma N-85-imi isersimaqattaaginnaavissoq Nuka Peter Ottosen uani unamminermi isersimaqqaartinneqanngilaq. Lars Ole Lyberth uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. GSS arfinileraartillugu. Nuka Peter aamma isaatitsillualaartaraluarpoq immaqaana unamminernut naligiiffiunerusinnaasunut sipaaraat N-85-ikkut. Aamma Nuka Peter Ottosen Pavia Peter Fontanilu iliminni isumalluutaasorujussuugamik unamminermi siuliini nukipparujussuit marluullutik atornikuuaat, tupinnanngilaq qasuersaartinneqalaarnissamik pisariaqartitsilersimassappat. Pavia Peter Fontan alluarpallaarmat GSS frikastertinneqarpoq. Carl Frederik Junior Frederiksen uani unamminermi aappassaa isertitsimmat GSS arfineq-marloraarpoq. Miki tikinneqanngivilluni Carl Frederik Junior Frederiksen tunivaa. Kisianni tassani periarfissaq allisiinnarpaa Carl Frederik pulavinnissaminut periarfissaqarami. Ippassaq GSS-i nukippassuarnik atuinikuuvoq, taamatut naligiillutik immikkoortut siulleq ingerlanikuugamik aammalu Nagdlunguaq qimanniarnerani assut aamma nukippassuarnik atuinikuullutik. Immaqa una kampprogrammi iluarisimassavaat taamatut Nagdlunguamooreernermut N-85-imut unammigamik. Isak Olsenip Eqalunnguaq Christiansen tunillualaavippaa, Eqalunnguullu uani unamminermi isertitami aappaat isertippaa. Isak Olsenip kontraktunut tunisillaqqittukasiuvoq. Portusuunik pisariaqartitsigaangat imaluunniit sakkortuunik toqqaannartunik kusanarluinnartunik tunioraasarpoq, sukkasuumillu arsaq tigusarlugu uniortoqarsimappat immaqaluunniit annaassisimariaraangami. Ittuat ajunngivissumik appakaallualaavissoraluarpoq. Amerlanerullutik isertitseriartussaassagunaraluarput, taanna qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu Hans Josenius nikorfammat. Aap. N-85-ikkut eqqissivillutik sivisulaartumik saassussisarput. Aamma aappassaa. Ittuat assut sukkavoq ukiuinut naleqqiutissagaanni. Taamaappoq inuusuttut qaangerarpai. Isertiinnarunigit immaqa quleraassaaq. Markus Eliassen N-85-ermiuni maannamut isertitsisortatuaagallarpoq. Maanna ataaseqaqqaannaramik minutsit quliinuat sinnilaarlugit ingerlareerneranni. Takuarput Isak Olsen qanoq ilaminik takunnissaqqitsiginersoq aammalu tunisillaqqittiginersoq. Akoramiuk ingerlaannaq siumut qiviarpoq aamma nalunngilaa Miilu sumiissanersoq. Miilu måleriartoqartillugu aallareertuaannarpoq sukkangaatsiaramilu angumasassaaneq ajorluni. Assersuinertik taanna suli GSS-ermiut attateriuinnarpaat, tamatumuuna iluatseqaa. Uani uakangertoqaqattaarnera. GSS-ip forsvarimi qeqqaniittuisa paatsiveerussutigilaaqattaarpaat, taamaasillunilu Hans Josenius periarfissinneqaqattaarpoq. Immaqa aamma GSS-ip illersuisui siuarusuppallaarlutik, utaqqikatalerlutik siuakaasarnerat N-85-ikkut periarfissanik pissarsiffigillattaarpaat. Inuk Olsenip isuatungaanut Lars Ole Lyberthimut tunniullualaavippaa. Lars Ole Lyberth. Taamaalilluni GSS quleraarpoq. N-85-ermiut suli pingasoqaqqasut. Hans Josenius kiataatigut tigummineqarmat minutsini marlunni anisitaanermilluunniit kiuneqariaannaagaluarpoq aatsaannaq. Karl Frederiup tujuluaraatigut tunuaniit nusullualaaraluarpaa. Taamaasilluni Karl Frederik akikineraarilluni suli isersimavoq. Nuka Heilmann maannakkut isertinneqarsimavoq. Angajua Miki Heilmann anigallartoq. Minutsit 12 ingerlareernerani katillugit målit 13-it isertinneqarput. GSS-ermiut tulleriinnarnik isaatitileraluarlutik maanna unikaallattuusipput. Aamma nalunngilluarpaat uani unamminermi ajugaasussaallutik, tupinnartumik pisoqanngippat, taamaattumik imatut ilungersorsinnaanertik tamakkersortinngikkaluarlugu una unammineq GSS-ermiut ingerlaterujuinnarpaat. Minutsialunnguit qaangiuppata GSS-ip sungiusaasua isersimarpiarneq ajortunik isaatitsinissaa ilimanarpoq. Minutsit 15 missaat ingerlareeraangata paarlakaajaalluni aallartittarami qasuersaartitsisarluni. Tassanilu holdit allaninngaanniit allaanerussutigivaa isertitassaqarluarami aamma ajukkunnanngitsunik taamaasillunilu unammineq allanngortippiarnagu arsarsinnaallutik. Venstre fløjimi isertinneqarpoq Kuluk Air Lyberth. Ippassaq Nagdlunguamut aamma Kuluk iserami, isereernermi kingorna arsarluarpoq. Pingaarutilinnik Lars Olelu sukkasuumik saassussinikkut isertitsillattaarlutik. Karl Frederik Junior Frederiksen uani unamminermi pingajussaa isertitsimmat GSS-ermiut aqqanileraarput. Aamma Nuka Peter Ottosen takanna isissalluni N-85-iminngaanneersoq piareerpoq. Isak Olsen tunniussillualaavippoq aasiit Kuluk Lyberthimut tunniullugu. Taassumalu isertitani siulleq isertippaa. GSS aqqaneq-marloraartillugu uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq Kuluk Air Lyberth. N-85 maannakkut minutsit 15-ingajaat ingerlareersut arsamik ingerlatsivoq. Nuka Peter Ottosen tigummineqarmat frikastertinneqarlutik. Maannalu Pavia Peter Fontain anisimagallarpoq. Ai, aamma Nuka Peter Barsi sapangippaa. Isak aninngilaatta tunniukkiakkani iluatsinngitsuukkani uggorilaarpasippaa. N-85-ermiut arsartuisa ilaat Georg Poulsen. Takanna assammigut annersimannguatsiarluni anigallarpoq. N-85-ermiuni Mutsi Borup Egede maannakkut aamma isertinneqarsimavoq. Ualeq ullup ilatsiarsua Inatsisartuni oqalliseqataasinnarluni ulloq naanngitsoq aamma assammik arsartunut nammeqataajartupallappoq. Bruno Hegelund Bager periarfissangaatsiarsuaq uani isertinngitsoorpaa. Akuttupput GSS-ermiut taama akulikitsigisunik kukkuluttullattaasarnerat passattarlugulu tunniunnerliortarlugulu. Qularnanngitsumik massakkut eqqarsaataa allamiissimassagamik unammineq una taamaatsillugu koncentrationi qaffasatsiinnarnissaa ajornalaartarami. Bruno Bager maannakkut uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat GSS 13-eraarpoq. N-85-ermiut maannamut pingasoraaginnaqqasut. Ippassaq unammineq kingulleq Inussivik inoqarluarsimaqaaq, ullumikkulli inoqarpianngilaq, aamma qularnanngitsumik nalusimanngilaat unammineq una pissanganartussaanngitsoq. Inooraq Lange, N-85-iminngaanneersoq isertitsivoq. Malitsiinnarlugulu Bruno Bager uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Taamaalillutik målinik nikingassutaasut quluiuarsinnarput. Unamminerit ilai naligiinngiffiullattaagaluartut taamaattoq aamma unamminerit pikkunartut nuannersut takkutillattaalerput, soorlu assersuutigalugu Nuuk aammalu Norsaq Rosip ullumikkut unamminerat. Naligiiffioqisoq. Minutsit kingulliit ingerlaneranni aatsaat kikkut ajugaasussaaneraanni nalunarunnaarsitsisut. Carl Frederik Junior Frederiksen uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Taamalu GSS 15-ertillugu. Assut nuannerpoq ukioq manna Norsaq HC taamak peqataalluni unammillerluarnera takullugu. Holdit unammilluartartut ataatsimik amerlinerat assut malunnaataavoq, ullormut ataasiarluni minnerpaamik pissanganartoqartassalluni unamminermi. Patrick Frederiksen assiilluareersoq GSS-ermiut maannakkut siumut ingerlatsiniarnerminni iluatsinngeqalaarpaat. Minutsit 11 amigaataapput muminnissamut. Uani unamminermi aqutsisuupput Olof Josefsen Maniitsuminngaanneersoq aamma Otto Larsen Aasianninngaanneersoq. Múte Bourup Egede alloqarpallaarunaraluarpoq. Carl Frederik uani ulapittuulaarpoq. Tassa GSS-ip isersimaqqaartartut sivisunerusumik isersimatissimasuuppagit qularnanngitsumik målit 15-ininngaanniit amerlanerujussuit maannamut isertereersimassagaluarpaat. Maanna N-85 uani unamminermi arfinilissaa isertitsivoq. Inoaq Lange. Tallimassaa isertitsipput. Inoaq Lange uani unamminermi aappassaa isertitsimmat. Aamma Lars Jørgen Petersen GSS-imi maannakkut isertinneqarpoq. Nuka Heilmann isertitsivoq uani unamminermi siullermeerluni. Minutsit 10 iluat sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. N-85 maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Aqagu pissanganassooq Nagdlunguaq aammalu Norsaq HC unamminissaa malinnaavigissallugu, taakku finalimut angutissagunik Nagdlunguaq ajugaasariaqarpoq. Ippassaq ajorsarnikuunertik peqqutigalugu. Uanilu arsartariaatsit assigiinngitsut marluk imminnut naapinnissaat pissanganarput. Nagdlunguaq nukittoqigamik aappaatiullu Norsaq HC sukkasoorujussuarmik arsartariaateqarlutik. Eqalunnguaq Christiansenip arsaq qummoortitaqattaarpallaarpaa, taamalu Norsaq HC imaluunniit N-85 arsamik tingusinneqarluni. Suu, ilumoorpoq, Norsaq HC sukkapput taamalu aamma arsariaasertik piginnaasaminnut naleqqussarluarsimagamikku ajunngitsumik, ajunngitsorujussuarmik unamminermi siuliini takutitsisaqattaarput. Assut imminnut ilisarisimallutik arsartaramik nammineq ataasiakkaarlutik pikkoriffitik nalunngilluarlugit atorluarlugillu. GSS-iminngaanniit Milo Rosing isertinneqassalluni takanna piareersarpoq. Titarnerup killinganut Hans Joseniusen tunniunneqartoq. Tunniunneqartoq. Sillimaffiginnginnamiuk. Karl Frederik Junior Frederiksen uani unamminermi tallimassaa isertitsimmat GSS 18-erpoq. Karl Frederik Junior Frederiksen. Nuka Heilmannip asserlualaavippaa. Namminerlu arsaq qaquullugu uani unamminermi isertitaasa aappaat. Aammalu GSS 19-erpoq. Nuka Pilo Heilmann. Team timeout, N-85-iminngaanniit piumasarineqarpoq. Sungiusaasuata Avaaq Olsenip unikkallalaarnissaq piumasarisimavaa. Allanngortissinnaasaat arlaqarpallaarunanngikkaluarput, kisianni immaqa aamma anersaartulaarnissaq pinerullugu N-85-ip team timeout piumasarivaa. Kinguaqqangaatsiarlutik qungujulaarlutillu uku N-85-ermiut takanna oqaloqatigiipput. Tassa nalunngilaat una unammineq ajugaaffigisinnaanagu. Kisiannili qujanartumik nuannisarpasillutik qungujulallutik pipput. Minutsit arfinillit sinnilaannguarlugit amigaataasut muminnissamut N-85 maannakkut arsamik ingerlatseqqilerpoq. Peqalunnguaq Christiansen uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Unammersuarnerit maanga killinnerat eqqarsaatigalugu nalilersuilaassagutta inuusukaarpassuit inersimasunut akuullualeriartortut malunnarpoq. Assut. Norsaq HC tassani assersuutissaalluarpoq aamma Nagdlunguarmiut inuusuttunik ukiuni tulliuttuni malinnaaffigissallugit pissanganarluinnartunik arsartoqarput. Aamma GSS-ermiut tamatigorluinnangajak pissartanngorniunnermik peqataaleraangamik inuusuttunnguanik pikkorilluartunik siunissamut assut isumalluarnartunik ilataartoruusaartuaannarput. Uku aamma SAK Sisimiuninngaanneersut maluginiarpakka inuusungaatsiartut isersimaqqaartartui assut inuusupput kisiannilu takutitsilluaqattaarput aamma assut timikkut pisinnaasaat ajunngeqaat taakku. Taamaallaat holdinut anginernut timikkut nukittussusikkut nallersuussinnaanissaq taanna immaqa ukiut marluk pingasut qaangiuppata aatsaat angussavaat inuusoqigamik. Karl Frederik Junior Frederiksen aatsaannguaq arfinilissaa isertitsimmat GSS 22-erpoq. N-85-ip målimiittua Malik Josenius assiillualaavippoq. Uani Miilup Bruno Bager illuatungaani kisimiivittoq tuniinnarsimasinnaagaluarpaa periarfissaq anginerulersillugu. Kisianni unammineq pissangananngimmat imatut soqutigineqarujussuanngilaq. Nuka Peterip arsaq nassanaartoorpallaarlugu qaangiinissaraluani Iluatsinngitsooqqalaaraluarpaa kisianni strafferlutik isertitserialerput. Nuka Piitaq assut mand mod mandimi unammisarpoq. Ilaasa utaqqiinnartannguatsiarpaat Nuka Piitaq arlaannik periarnissaanik. Qaangiiniarluni assut sukataartarpoq unammisaminullu assut unammilluartarluni aamma. David Janussen isertitseriartussanngorpoq. Iluatsinngitsoorluguli. Eqalunnguaq Christiansen uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. GSS 23-aartillugu minutsit pingasuujunnaartut muminnissamut. Alluarpallaarluni tigummitikkami Nuka Piitaq N-85 3 meterput. Nuka Peter Ottosen isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni. Aporaannguatsiaraluartoq uani. Suu. Naamik. Una Eqalunnguaq uninnganngimmat sanianiit aggermat unamminermi aqutsisut nalilerpaa aporaanngitsoq. Milo Rosing. Uani unamminermi tallimassaa isertitsivoq. Uani unamminermi tallimassaa isertitsivoq Milo Rosing. Malunnarpoq N-85-ikkut saassussinerat sukkatsiallaqqasoq massakkut. Kisiannili iluatsinngitsuukkat akisunaartarlugit aamma. Milo Rosing uani unamminermi arfinilissaa isertitsimmat. GSS 25-aarpoq, minutsi ataaseq sinnilaannguarlugu, taamaallaat amigaataalerpoq muminnissamut. Ajunngivissumik Nuka Piitap inissikkaluarpaa kisianni Patrick Frederiksenip aamma ajunngivissumik asserlugu. Eqalunnguaq Christiansenip uani unamminermi isertitami tallimaat isertippaa. GSS 26-aartillugu. Tallimassaanut isertitsivoq Eqalunnguaq Christiansen. N-85-ikkut arsarnerat assut qeqqani ingerlavoq. Overgangertut arsartullu tamarmik qeqqanukarusukkamik. Tupinnaannartumik Milo Rosing oqilassuseqarpoq. Arsaq qangumerisassaajunnaartuusilaaraluartoq. Qangumeralugu isertippaa uani unamminermi arfineq aappassaa isertitsilluni. Taamaalilluni GSS 27-aartippaa, N-85 arfinileraartoq. Maannalu minutsit 8-15 missiliorlugit uninngallatsiarlutik oqaloqatigiikkallassapput. Mumereerlutik arsarfimmi sassaleriarpata Nuussuminngaanniit malinnaanerput nangissavarput, maanngaanniit nipangerallalaarpugut.